Dziko la Malawi likuyesetsa kupeza njira zina zosiyanasiyana zopezera mafuta a galimoto komanso mphamvu ya magetsi. Bungwe lija la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, ndi imene likukangalika kusakasaka njira zosiyanasiyana zopezera zinthu zimenezi kuti ntchito ya chitukuko cha dziko ipite patsogolo. Lero mpulogalamu yakulondoloza tili ndi mwayi chifukwa choti tili ndi alendo amene akhala akutilongosolera zambiri zokhudzana ndi bungwe lija la MERA komanso ntchito zimene likuchita pofuna kupititsa patsogolo ntchito yopeza mafuta a galimoto komanso mphamvu ya magetsi. Ine ndi Joab Frank Chakhaza. Pulogalamu yakulondoloza imakufikani kudzera pa masamba a mchezo. Pa Facebook tikupezeka, pa Instagram, pa Twitter, komanso mukhoza kuonera mapulogalamu onse akulondoloza kudzera pa YouTube. Ndiye mupite pa masamba a mchezo amenewo, mupange like, mupange share kuti ambiri adziwe za mapulogalamu amenewa. Mpulogalamu ya lero yakulondoloza takutengerani zambiri. Zina mwa izo ndi izi. Magetsi akakwera zimatanthauza kuti iwenso katundu wako akwera, komanso makasitomala ako agula katundu wako modula. Katundu akhala wodula chimakhala ngati chitchingo. Katundu uyu amene timagwiritsa ntchito tikuti tipange mphamvu zambweza za solazo, pamakhala kuti katunduyo ndokwerapo mitengo. A ESCOM panopa azilumikiza onse amene anapanga apply magesi, cholinga choti akalumikiza anthu ambiri ndiye kuti azitolera ndalama zambiri. Ndiye monga timanenera, mu studio muno tili ndi alendo amene tikufuna kuti ticheze nawo, makamaka kuti timvetse nkhani yokhudzana ndi mphamvu ya magetsi. Tikufunanso timvetsetse zambiri zokhudzana ndi nkhani ya mphamvu ya mbwezera. Ndiyetu pano tsopano tidziwe kuti alendo amene tili nawo mu studio muno ndi ndani. Poyamba ndilandire a Werani Chilenga. Iwowa ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoyang'anira zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo, komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo paja ku Chitipa. Kuchitipa, kumwera kwa boma la Chitipa, Chitipa South, komanso mwachidule tinganene kuti Kunthalire. Kunthalire, kuchokera komwe Kunthalire. Amenewa ndi MP a Werani Chilenga. Tilinso ndi a Grace Kaonga. Iwowa akuchokera ku JCM Power, ndipo udindo wawo pa Chingereza kuti Gender Inclusion Specialist. Ndiye kuti chani? Mlangizi amene amaonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo mukagwiridwe ka ntchito. Pachichewabe timati gender chifukwa Timangoti gender. Timangoti Ukangoti gender, gender, anthu adziwe anthu kuti adziwe kuti nkhani nkhani yake ndi chani. Tilinso ndi a Christopher Kachinjika. Iwowa ndithu akuchokera ku unduna wa zamphamvu, Ministry of Energy. Kumeneko akugwira ntchito ngati energy officer, ndi mulangizinso ndithu. Amene ndi mlangizi ndithu, makamaka mlangizi wake akutsamira ku nkhani imeneyi ya mphamvu zambwezera. Popeza mawu ali mkamwa mwanu, mphamvu zambwezera ndi chiyani? Timatanthauza chani tikamati mphamvu zambwezera? Ya, mphamvu zambwezera ndi mphamvu zimene zimachoka ku zipangizo kapena zachilengedwe zimene zimatha kuzibwezeretsa pazokha. Mwachitsanzo tili ndi zuwa. Zuwa ndiloti silingathe, limakhalapobe. Imene ija timachosako mphamvu zimene timati solar energy, zimene zonso ndi mphamvu zambwezera. Tili ndi mphepo yomwe sitingathe kuyimaliza, imeneyonso timathanso kutengakonso mphamvu zina ku mphepo. Tili ndi madzi, timathanso kuchosanso mphamvu zina ku madzi, monga mmene tikuchitira ku Kapichira kaya ku Nkula. Tili ndi mphamvu za, tili ndi geothermal. Zonsezo ndi mphamvu zambwezera zomwe sitingathe kuzikwanisa kuzimaliza. Ndinafuna kudziwa kuti inuyo ntchito zanu ndi zotani, makamaka pothandizira kuti ntchito za magetsi zipite patsogolo mdziko muno. Ife monga JCM Power, ngati mungakumbukire mu 2021 a President Achakwera anabwera kudzatsegulira site yathu ya masola imene ili ndi size ya 60 megawatts. Site yathu ya masola imene tinayonso ina komanso ku Golomoti imene ili ya 20 megawatts. Iyi ndi site, ma site oyambirira akuluakulu m'Malawi muno amene akugwiritsa ntchito ya mphamvu za dzuwa kupanga magetsi, ndipo ndi njira imodzinso imene imagwiritsa ntchito ya mbwezera. Kupanga magetsi, dzuwa lilipo lero, lilipo mawa. Sikuti tinganene kuti dzuwa lasiya kutuluka, iya. Dzuwa likangotuluka, ife magetsi samayamba kuti ati kuphikidwa. And mungathe kuona kunena kuti mmene damu lathu la Kapichira linawonongeka, magetsi ambiri, 80 megawatts, tinaluza almost 120 megawatts kuchoka ku Kapichira. Komano JCM inalowaso mmalo kunani mapanga provide 80 megawatts ku grid yathu ya Malawi. Ndi mutha kuona phindu la mphamvu za magetsi ambwezera limene ife ngati a JCM tapereka chitsanzo kuti tingathe kupanga magetsi kuchokera ku solar, osati kungodalira magetsi apadenga okhaja amene amakhala pa nyumba ayi, koma titha kupanga ano ngati famu yayikulu kumabweretsa magetsi ku dziko lonse la Malawi. Bungwe loyang'anira za mafuta a galimoto komanso mphamvu ya magetsi la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, limawunika mtengo wa magetsi zaka 4 zilizonse. Koma chodabwitsa nchakuti ukangomva kuti MERA ikuwunikanso za mtengo wa magetsi, umangodziwa kuti mtengo wa magetsi ukwera. Ndiye tifuna timve kuti kodi MERA ikamawunika za mitengo ya magetsi imeneyi, kwenikweni imawunikira zinthu ziti? Pali lamulo limene limagwiritsidwa ntchito, timanena kuti energy laws. Mu lamulo limeneli muli ndondomeko imene inakhazikitsidwa kuti pakapita zaka 4 zilizonse MERA iyenera kuwunikanso mitengo ya magesi. Ndiye mitengo ya magesi ija ayiwunike zaka 4 zilizonse kuti aone kuti kodi ntchito zikuyenda bwanji. Ndiye akawunika, a ESCOM ndi makampani onse amene amakhuzidwa ndi zamagesi amapasidwa mwayi oti apemphe ku MERA kuti ngati sizikuyenda bwino awawonjezere magesi aja kuti akwezedwe. Ndiye amapasidwa mwayi umenewo zaka 4 zilizonse. Ndiye MERA ikalandira ndondomeko imeneja kuchokera kaya ku ESCOM, kaya ku bungwe lina lililonse lopanga za magesi, akayiwunika ndondomeko imeneja, asanapange chiganizo amafunsa anthu. Magetsi akakwera, zipangitsa kuti katundu wakonso nayenso akwere pang'ono. Nde koyambirirako munthu akaona chinthu chakwera mtengo amabwerera kaye mbuyo asanagule, kuti pamene pa dzulo ndimagula 3 kwacha, lero chafika 4 kwacha, tiyambe tabwerera. Nde amalonda zimatikhudza ndithu, anthu a business zimatikhudza ndithu kuti it affects your productivity. Anthu aja sugulitsa mmene umagulitsira chifukwa achita jenkha. So magetsi akakwera zimatanthauza kuti iwenso katundu wako akwera, komanso makasitomala ako agula katundu wako modula. Katundu akhala wodula, chimakhala ngati chitchingo kuti anthu ena sangakwaniritse kugula katundu pa immediate term. Magesi akakwera ndiye kuti zinthu zonse zimakwera mtengo nthawi zambiri, chifukwa magesi ndi amene amagwiritsidwa ntchito mu zinthu zambiri. Tiyelekeze ngati anthu akumuzi, magesi akakwera amakhuza kwambiri, chifukwa choti kumuzi masiku ano akusiyana ndi masiku akale. Masiku ano kuli zigayo kumuzi, kupita kuchigayo, komanso anthu anasegula mabizinesi, dziko linasintha. Masiku ano anthu anasegula mabarbershop, anasegula masaluni, ena akupanga mabizinesi osiyanasiyana. Ndiye kuti magesi aja akakwera, anthu amasaluni profit yawo imasika, anthu amabarbershop amawina mochepa, chifukwa akagula mayunits amagesi kuti agwire ntchito ija, kumapezeka kuti mayunits atha, akuwina ndalama ija mochepa. Komanso munthu wakumuzi kuti apeze ndalama apite kuchigayo kumakhala kovuta, kuti mwina ndalama ija imakhala yovutirapo. Ntchito za magesi nzofunika kwambiri, chifukwa kuti business iliyonse kuti ikule ndi mashini, ndi mashini tikuyankha za magesi. Mashini amapangisa kuti zinthu zizipanga mochuluka. Ndiye ngati magesi kulibe, ndiye simungagule mashini, ndiye kuti sizingatheke kuti mupange zinthu zochuluka. Choyamba, chifukwa chake magesi akamamba kutchipa, ndiye kutinso anthu amakhala ndi kuthekera kugula mashini ogwiritsa ntchito magesi. Choyamba chimakhala chimenecho. Chachiwiri, chitukuko mumizi chimamba kubwera, chifukwa kuti magesi akangoti amba kupezeka, ndiye kuti ma trading center muja muyamba kupezeka mashopu. Akuluakulu, chifukwa timagesi aliko, mashopu odalira mafriji amboyikamo zinthu, timamini superlet tiyamba mabizinesi akuluakulu. Komano ngati magesi kulibe, ndiye kuti aliyense aziopa kupita kumene kuja, ndiye kuti kumalawi kuzingokhabe kumuzi mpaka kalekale. Pali programu imene inazera ku Nyumba ya Malamulo kuti tiwonjezere mphamvu ya magesi m'manyumba mwa anthu. Ndiye tinavomereza, boma linabwereka ndalama kuchokera kunja. Ndalama zimenezo zabwera, zili mdziko momuno. Akugwiritsa ntchito ndi a ESCOM ndi a Ministry of Energy. A ESCOM panopa azilumikiza onse amene anapanga apply magesi, cholinga choti akalumikiza anthu ambiri, ndiye kuti azitolera ndalama zambiri, kazikhala ngati kuti ka profit pang'ono. Komanso ndi ndalama zomwezo zimene akulumikiza ku Mozambiki, kuti akamalumikiza anthu ambiri pazifunikiranso kuti akhale ndi magesi ambiri. Ndiye akugulanso magesi kuchokera ku Mozambiki kuti alumikize anthu ambiri, mphamvu ya magesiso ikule. Tikutizocheza ndi alendo athu mpulogalamu ya lero ya Kulondoloza. Awirani Chilenga, ukamaona chithunzithunzi cha ku Malawi, pena mpakana umafuna kulira, chifukwa kumamva kuti pa anthu 100 ndi anthu 12 okha amene ali ndi magetsi. Mwina ena nkumaona ngati kuti magetsi watu ndiye siwofunika ayi kuno ku dziko, nanga ngati anthu akukwanitsa anthu 12 okha kukhala ndi magetsi, ndeti olo litakhala opanda magetsi. Kodi magetsi amathandiza bwanji pa chitukuko cha dziko, kapena mwina ife tingosiya za magetsizi kuno ku Malawi? Palibe dziko limene linatukuka popanda magesi. Mmene takhalira munomu, kaya ena akutiona, nchifukwa choti magesi akugwira ntchito. Ndiye magesi ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko mu njira zosiyanasiyana. Choyambirira ndi chija ndanena poyambirira chija, kuti ngati dziko kuti tipite pasogolo, mpofunika kuti tikhale ndi mphamvu ya magesi yokwanira. Mphamvu imeneyi ya magesi imagwiritsidwa ntchito mu njira zosiyanasiyana. Njira yoyambirira ndi yowunikira. Munthu aliyense munyumba mwache akakhala ndi magesi amaona kuti chitukuko champeza munyumbamo, mkuwala usiku, malo moti akamayenda azigwiritsa ntchito makandulu, aziwotcha mablanketi, azitani, amapezeka kuti munthu uja angoyasa magesi, family ikuthandizika, akuonera TV, akuphikira magesi. Pa family level, chimenecho nchitukuko choti munthu sanganene kuti sichikufunika, nchitukuko chofunikira kwambiri. Koma ngati ziko kuti chitukuko chipite pasogolo, timafunika mafakitale. Mafakitale kuti achitike mziko, mpofunika kuti mukhale ndi magesi okwanira. Mukakhala ndi magesi ochepa, chitukuko cha mafakitale chimabwerera mbuyo. Mungaonjezere bwanji, mama, popeza inu mwatsamira kwambiri ku mphamvu ya mbwezera, ikuthandiza bwanji pa nkhani ya chitukuko cha chuma cha dziko? Ndingotsindikizana zimene anena Honorable Chilenga, nkhani yona kuti palibe dziko limene lingatukuke opanda mphamvu ya magetsi. Magetsi onse asakhale nali onse, koma akhale magetsi ambwezera, chifukwa dziko la Malawi, mukakumbukira pambuyo padzana tinasayinira mgwirizano ndi mabungwe aja a United Nations aji timaitcha Agenda 2030, imene anenera Honorable kuti by 2030 anthu 30% akhale ndi magetsi, eni magetsi ake ambwezera, osati magetsi ena aliwonse. Ndiye mukati muonetsetsenso, tasayiniranso pompano, tili ndi Vision 2063 ya Malawi National Action Plan ija, komanso tili ndi Malawi Growth and Development Strategy. Zonsezi kuti tikazikwaniritse, tikuyenera kukhala ndi mphamvu ya magetsi ambwezera, chifukwa mukaona kuti zimene tinasayinira, ma goals 17 aja, mfundo ina iliyonse imene ili ma goal, chimene chikumavuta nchona kuti imene ija inazungulidwa ndi nkhani ya magetsi. Tikambe nkhani ya maphunziro, tina kuti tizakhale ndi anthu ona kuti ophunzira mu dziko lapansi, zimadikira magetsi. Ana sangalembe mayeso ngati palibe mayeso oti amaprintidwa ndi magetsi. Ana sangaphunzitsidwe ma university, amafuna magetsi. Ntchito zambiri tinena kuti anthu akhale olemera, asakhale mu umphawi umene timakumana nawo, tikhale ndi Malawi okomera yese. Akhala bwanji okomera yese ngati anthu akukhala opanda magetsi? Chifukwa chitukuko chimabwera ngati mabizinesi ambiri anatsamira pa magetsi. Even pa tinati 12% ndi imene ili magetsi, inde kuti 88% ilibe magetsi. Munthu akumudzi sanganati popeza ndilibe magetsi moyo wanga ukuyenda, amatsamirabe magetsi. Fa akati apite kuchipatala afuna operation, operation ichapangidwa opanda magetsi? Afunika magetsi. Tikamba nkhani even za gender zomwezi, nkhani ya magetsi so imakhodzekera, chifukwa nangati magetsi athima, makala amakayatsa ndani? Amayi. Madzi ngati Blantyre, chifukwa cha Cyclone Freddy magetsi anasokonekera. Mapaipi amadzi, Blantyre Water Board imakanika panga supply madzi chifukwa chona kuti chani? Kunalibe magetsi. Okatunga madzi ndi ndani? Ndi mzimayi. Ndeti kamwana kakanika kupita sukulu kakakazi foti kanali kulaini yachani? Ya madzi. Kwa nthawi yayitali kuno ku Malawi, tikangomva kuti magetsi, timadziwa kuti ndekuti mphamvu imeneyi ikuchokera ku madzi. Komatu pano tsopano. Anthu ayamba kuganizira njira zina zopangira mphamvu ya magetsi. Pano tikudziwa kuti kuli mphamvu ya mbwezera. Dziko la Malawi likhoza kupanga mphamvu ya magetsi kuchokera ku zinthu zosiyanasiyana monga mphepo, dzuwa, zomera komanso nyama zosiyanasiyana komanso kutentha kwa mlengalenga. Ndiye pano tifuna timve zambiri za mphamvu ya mbwezera, makamaka pobweretsa mphamvu ya magetsi. Ukakhala nayo mphamvu ya solar iyi panyumba pano, kwambiri mwina pogula zinthu chakuyambirira mapezero mwalipira ndalama zambiri. Pachizungu timati initial cost imakhala high, ikhala yochulukirapo kuti mugule zinthu zija, koma mukagula mukayikira chimakhala kuti ndekuti it will last mwina 25, ngati panelo imakhala mwina 25 years ikadalipo mpweya bwinobwino. Chimene muzisira mwina makhala mabatire, koma nomakhala kuti munthu system chandere uli nayo kwa zaka zambiri, usuzilipira kalikonse, zingogwisa ntchito mphamvu ya dzuwa yotinso ndi yaulere, sutinso you pay umalipira chilichonse ayi. So ndiye ubwino wake ndi umenewo, kuti mukakhala kuti muli nacho ntchito pakhomo pano muzingogwisa ntchito, simuzilipira mabilu aliwonse, khala kuti mabilu mwathana nawo. Nthawi zambiri katundu ameneyu wopangira mphamvu za magetsi za mtundu umenewu, katundu wake amakhala odula chifukwa choti sitipangira kuno ku Malawi. Umapezeka kuti anthu akufuna sola, koma sola mapanelo amachokera kumayiko akunja, chifukwa kuno sidayambe kukonza katundu ameneyu. Komanso pamafunika ndalama zambiri, komanso panopa taona kuti zinthu zambiri monga nkhani yokonza magetsi kuchokera ku mphepo, ndi nkhani zoti mphepo zimakhala m'mapiri, ndiye kuti katundu ameneyu timugule ngati ma wind turbines ndi zinthu zazikulu kwambiri kuti tikayike m'mapiri. Katundu uyu amene timagwisa ntchito kuti tiyike pa system, tikuti tipange mphamvu zambweza za solazo, pamakhala kuti katunduyo ndokwerapo mitengo, ngasi sitipanga kumalawi konkuno, katundu sapangidwa kumalawi konkuno, timachita kutenga kunja kwa dziko lino. So kuti zifike kunoko zimakhala ngati zikubwera kuno ndi mtengo wokwera, sono kuti munthu akwanitse kugula zimakhala kuti ndikuti mwina ndi wa middle class kapena wa class ya mwamba, amene ali lower class, amene mwina magetsi ako afuna kwambiri, amazimaoneka kuti sangakwanitse kutengera ndi mtengo wa zinthu zimene zilili. Ngati unduna, nkhani yathu ndi ya policy, ndiye tili ndi ma policies abwino kuti nkhani ya mtundu umenewu sikuyenera kutivutanso. Mwachitsanzo National Energy Policy yomwe tinachita 2018 inatsegula mbali imeneyi ya kapangidwe ka magetsi kuti anthu ochokera omwe amati private sector athu ochita nawo nkhani imeneyi yo upanga magetsi amenewa. Komanso ili ndi ma guidelines oti anthu ku private sector ithu ayamba kugwira nawo ntchito yopanga zida za magetsi. Tikaphunzitsidwa bwino ndizoti timakhala odalirika kwa anthu amene tikuwagwirira ntchito, chifukwa toti timaphunzitsidwa ukadaulo kuti ntchito kuti iyende bwino pasitipewe ngozi zina zilizonse pa nkhani za magetsi. Komanso ku dziko lathu lino nkhani ya magetsi a sola ndizoti panopa angobwera kumene ku dziko lathu lino, panopa nthawi imeneyoyo ndikuti tikukhalanso kuti tikutetezanso chilengedwe chathu. Anthu ambiri sali ndi magetsi a sola, ena ali nawo mmuzi koma sadziwa kuti timapanga bwanji, nde amakhala ndi mind chionera kuti magetsi a sola si abwino. Komano ife ngati tachoka kunoko anthu ophunzira bwino ku sukulu kuno, tikakhala ndi ukadaulo wabwino tikathe kupita kumuzi kuja kukapasa zinthu, kukayika magetsi abwino. Tikugwira ntchito ndi masukulu a ukachenjede omwe ali aboma. Tinayamba ndi Mzuni pakanthawi ndithu, kumeneko mpaka tinayikako institute yomwe tikumati Testing Center for Renewable Energy Technologies, amene wanso timagwiritsira ntchito ma feasibility studies ambiri, makamaka because ali ndi department yabwino ya renewable energy kumzuni. Tikugwiranso ntchito ndi Luana, aluana. Pali pano tikufuna kuti tithandizane nawo makamaka kafukufuku, ma surveys renewable energy. Tikugwiranso ntchito ku MUBAS, mmene mudziwira kuti MUBAS ndi university ya engineering ndi business, ndi komwenso tikugwira nawo ntchito pofuna kuti titukule nkhani imeneyi ya magetsi a renewable. Tikupitirira kucheza ndi alendo athu mpulogalamu ya lero ya Kulondoloza, ndipo tili ndi mwayi kuti tili ndi Grace Kaonga kuchokera ku JCM Power, imenenso imatsogola kwambiri pa nkhani yopanga mphamvu kuchokera ku mphamvu ya mbwezera. Tatithandizani kuwunikira kuti tingatani ngati dziko kuti nzika zizitha kupanganso komanso kukhala ndi mphamvu za mbwezera m'madera mwawo. Takhala tikuyimba nyimbo ya mphamvu ku anthu. Anthu tikufuna tikhale ndi mphamvu yodzipangira zinthu patokha, komano mphamvu ku anthu ije imabweranso ndi udindo, nde tilinso ndi mbali yayikulu ngati nzika kuti takhala titengapo udindo odziphunzitsa tokha, tidziwe, chifukwa nthawi zambiri anthu sakuzidziwa bwinobwino kuti nkhani zambwezera zimayenda bwanji, komanso amangozitulira ku boma kuti bomalo ndi limene lili ndi udindo opanga program ya mbwezera. Anthu aja, ndikupatsani chitsanzo, mmene timamanga masola athu kuSalima, anthu ambiri amene analembedwa a midzi yozungulira, nanga sili kumudzi, anthu ambiri a midzi yozungulira ntchito zimene amagwira ndi za general worker, malebala. Komano anthu za technical, zoona kuti kodi magetsi akuyenda bwanji, ambiri anabwera ochoka kunja, kusonyeza kuti tikaoneka m'mudzimo anthu ambiri anaona kuti maphunziro alibe. Ndatakhala zoti ali ndi maphunziro pawo iwo okhaso, zimene anaphunzira zija athu makazipanga apply manyumba mwawo kuti kodi ndingakhale ine pandekha ndingapange bwanji nkhani yambwezera, for example khala ndi solar padenga panga ndi mabatiri anga nkumakhala ndi mphamvu yambwezera. Ngati dziko anthu sikuti akukhala ndi mphamvu yambwezera yokhazikika. Ndi zotsamwitsa zanji zimene ngati dziko tikukumana nazo kuti tikhale ndi mphamvu yambwezera yokhazikika? Ngati kuboma pali ndondomeko zingapo zimene zidayikidwa, monga analongosera kale Honorable Chilenga, kuti tionetse kuti mphamvu zimenezi zilipo mdziko muno. Ndi panakambidwa nkhani ya chuma. Chuma ndi mbali imodzi imene ikutilepheretsa mwina kuti tikhale nazo mphamvu zimenezi, chifukwa ngati unduna tinapangapo ndithu ma studies a zinthu zingapo. Tili ndi ma studies a geothermal, tili ndi ma studies a solar imene kuti solar ili paliponse mdziko muno, tili ndi ma studies a wind, koma kuti tipeze ndalama kuti tikathe kuzipanga zimene zija, pakuoneka kuti pamakhalapo vuto. Fundo yachiwiri ndi kuti anthu mwina satha kumvesesa kuti kodi mphamvu zambwezera ndi chani. Ilili lakhala ndithu vuto kwa kanthawi. Tili ndi chitsanzo cha kuMachinga kumene anthu ndithu anaphwanya masola ndi chikhulupiriro chonena kuti ndi amene akulepheretsa kubweretsa mvula kudera kwawo. Zimenezo zinabwera chifukwa kuti anthu aja sakutha kuzindikira kuti kodi tikati solar ndi chani, mphamvu zambwezera ndi chani. Ndiye pakuyenera ndithu kuti anthu amene aja atakhala kuti oziwisidwa. Nkhani yakusintha kwa nyengo ndiyoti kambidwa aKachinjika akhudzapo komanso aKaonga akhudzapo. Nangofuna titsendere kuti kodi nkhani ya kusintha kwa nyengo ikukhudza bwanji mphamvu za magetsi mdziko muno? Nkhani ya kusintha kwa nyengo ikukhuza dziko lonse lapansi. Ifenso ngati dziko limodzi limene lili mu dziko lapansi tikukhuzidwa kwambiri ndi kusintha kwa nyengo. Kusintha kwa nyengo kumeneku kukumapangisa kuti mvula ibwere yochepa. Tikakhala ndi El Nino, ndiye ikabwera yochepa, madzi amachepa m'misinje, misinje yathu idauma, ndiye imapereka madzi ochepa, chifukwa ife magesi athu tikudalira kwambiri msinje wa Shire. Ndiye nyanja ikumapezeka kuti ili ndi madzi ochepa, msinje wa Shire ukumapezeka kuti madzi achepa, magesi athu akumachepa. Komanso kusintha kwa nyengo komweko kukumapangisanso kuti tikhale ndi ma tropical cyclone amene akabwera amakaononganso mphamvu za magesi zimene tili nazo. Zakhala zikuchitika kuti Kapichira inawonongeka, komanso takhala tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana kukhuzana ndi kusintha kwa nyengo. Komanso chachikulu kwambiri chimene ine ndinganenepo ngati phungu wa ku Nyumba ya Malamulo ndichoti ifeyo ngati ziko pena pache sitili serious, chifukwa ma policy athu amene tikugwisa ntchito pa nkhani ya kagawidwe ka chuma imene timati budget. Tikuyendera ma policy omwe aja akamuzu kalekale ma 1960, chakuti nthawi imene ija za nyengo zinali bwinobwino, chilengedwe chinali chili m'malo. Ife tikapita ku parliament kukapanga budget, boma, Ministry of Finance sikuthandiza, unduna wa energy sikuthandiza Amalawi yayi. Amapangabe zomwe zija zoti ndalama tigawire Ministry of Agriculture, ndi amene akhale ndi ndalama zambiri, Ministry of Education ikhale ndi ndalama zambiri, Ministry of Health ikhale ndi ndalama zambiri. Kubwera ku Ministry of Energy, Ministry of Natural Resources, akuwapasa tindalama tochepa. Tithokoze kwambiri alendo athu amene tinali nawo mu programu ya lero ya Kulondoloza, potilongosolera zambiri zokhudzana ndi bungwe lija la Malawi Energy Regulatory Authority, komanso zimene limaona likamakweza mtengo wa magetsi. Kudzera mpulogalamuyi tamvanso za njira zina zopezera mphamvu ya magetsi, makamaka kudzera ku njira ija ya mbwezera. Apatu ndiye pamapeto pa macheza athu. Kumbukirani kuti Kulondoloza imapezekanso pa Facebook, pa Instagram, pa Twitter, komanso mukhoza kuonera mapulogalamu onsewa kudzera pa YouTube. Ine ndi Joab Frank Chakhaza. Kufikira nthawi ina pamene tidzakumanenso mpulogalamu ngati ya Kulondoloza, ndingoti tsalani bwino.